nan a desaroyá pa nos pais. Pa mi e ta un pèrdida personal hopi grandi pasobra Desde e prome momento ku mi a drenta politica, mi tin ku bisa 2001 te ku antayera e kontakto ku Mito Cruz no ta semanal pero diario i tin bes kada ora pasobra e retonan pa bo por duna kontenido na un pais, pa bo por laga un isla chikito superá retonan grandi den kuadro di e mundu ku nos ta biba aden, den kuadro di un reino ku último añanan a bira hopi mas kompliká. E kantidat di konsehonan i sosten ku bo mester pa por logra duna Aruba e guia pa travesá e momentonan di mas kompliká den nos historia, no tin un mihó persona ku bo por a kai bèk riba dje ku Mito Cruz. No únikamente pa su sabiduria ku pa nos tur ta konosí ku práktikamente no tabatin límite, un genio, un genio den bida, un genio ariba tereno di lei, un genio riba tereno estatal, pero poko bes bo ta haña ku un genio, un persona ku tantu konosementu selebral, rasional, profundidat, tin mes grandi ku su konosementu, un kurason i un konsenshi asina íntegro, asina honesto, asina humano. E ta manera ku kada tantu tempu nos Kreador ta pone riba e mundu aki un persona ku por yuda nos tur travesá e momentunan mas difísil den nos mes famia, den nos relashonnan òf den e kosnan mas grandi di un nashon i un pais i un reino. Mito Cruz Su trabou pa Aruba nos un por cabe di skibié. E mes a skibi un cantidad di buki, pero pa nos por cuminsa skibi tur locual Mito Cruz a nifica pa pais Aruba, mi ta kere nos ta bay tin mester volumennan di enciclopedia pa por describi e contribucion di e gran personahe aki. Desde promer momento cu na Aruba a inicia un lucha pa status aparte, Mito Cruz tabata para cu e generacion nobo cu a reviva e lucha aki di Betico Cruz pa Henny Eman pa Wotty Vos. Su contribucion grandi den esaki tabata ta cu na momento cu Hulanda a bisa ku Aruba no por haña un status aparte i hopi a mira esei komo un porta será i a pensa ku e opshon di Antias definitivamente no ta un opshon, a eskohé pa e rumbo di independensia. Den esei tabatin un hóben polítiko, mi ruman grandi Henny Eman ku a bisa ku tanten ku Aruba ta deseá un status aparte, Nunka nos tin ku laga Hulanda forsa nos ni den Antillas ni den independensia. E tabata poko solitario den e pensamentu aki, pasobra e posishon di Hulanda tabata hopi kla i e lidernan grandi di e tempu ei a disidí en todo kaso ku Antillas nos no ta bai, e ora ei nos ta eskohé pa independensia. I un bos di un konsehero a sali for di un skina ku mi ta sigur Henny Eman no a spera. Pasobra e tabata konsehero di e koriente polítiko ku na e momento ei a opta pa independensia. I señor Mito Cruz a lanta para i el a bisa, Mi ta di akuerdo ku señor Henny Eman ku si Aruba ta opta pa un status aparte, Hulanda no por forsa nos pa keda den un Antillas i Hulanda no por forsa nos pa bira independiente. Pasobra den nos sistema konstitushonal, den e sistema internashonal, e derecho di un pueblo finalmente ta e bos di Dios. I Mito Cruz por a fundamentá su pensamentu, su konseho na e momento ei, pasobra ku e tabata hustamente konsehero di e koriente polítiko ku a bisa ku ta independensia Aruba lo mester bai, sea pa strategia òf sea pa realidat, nunka nos lo sa e realidat di esei, nos por keda diskutié, pero importante pa historia ta ku Mito Cruz a bisa mi ta pará banda di Henny Eman pasobra mi ta kere nos tin ku wanta na e lucha pa Staats Aparte, ni Antillas di sinku ni seis i tampoko independensia, pero lokual Aruba tabata ke desde añanan kuarenta ku nos a entregá e moshon pa Status Aparte pa Aruba. Esei a anunsiá tambe e entrada di Mito Cruz den polítika. Esnan pa kual e tabata traha na e momento ei a ret'é i a bisa, Bo posishon awor no ta únikamente di un konsehero, bo a tuma un posishon polítiko. I el a akseptá e ora ei pa drenta polítika i lucha skouder ku skouder ku Henny Eman huntu den e proseso pa por un dia yega huntu ku Betico Croes, kada un ku nan pensamentonan ku por a varia pero semper pa Aruba por a haña su outonomia. Den esaki henter e desaroyo pa Aruba por a haña su propio konstitushon ta asina marká pa Mito su kontribushon den e konstrukshon di pais Aruba. Señor Mito Cruz a pone Aruba padilanti. Nunka e tabata un persona ku a sali su mes padilanti, sea ora ku nos yam'é pa duna un konseho públiko, pero semper e tabata ei pa sostené un otro. Hopi bes mi tabata bis'é e último añanan, Mito, abo ta e arkitekto, ami simpelmente ta e konstruktor. E konstruktor no por sin su arkitekto. Kada idea di planta Aruba ku un posishon mas fuerte den Union Europeo, pa pone Aruba liderá un posishon komo Small Island Development States den United Nations. Mito Cruz den su tesis ta e promé ku a menshoná e tema di Small Island Development States ora ni Reino ni UN tabata poné asina sentral den su metanan. Awe un parti esensial di kon mundu ta mira islanan di nos tamaño. E derecho pa Aruba por tin un voto den Union Europeo. El a yama mi un dia, el a bisa mi, Mito Cruz, ami tabata yam'é Antonito Gordiano, i e tabata respondé meskos, e ta yama mi na mi promé nòmber ofisial, e ta bisa mi, Michiel, mi ke pa bo bai registrá pa vota pa Parlamento Europeo. Mi di, Mito, mi konosé e lei di Parlamento Europeo, mi ta duda hopi ku nos ta bai logra algu pasobra e lei ta bisa bo mester a biba dies aña na Hulanda. E di, P'esei mes mi ke pa bo registrá, so mi ta kere ku e lei aki ta empugna ku e leinan internashonal ku ta rigi tambe Union Europeo. I mi kier pa bo hiba e lucha aki te ku final, pasobra e ta importante pa Aruba posiciona su mes dentro di Reino como un pais igual y e voto ta forma parti esencial di e derechonan humano. E resto ta historia. Na momento colega Sievinger y mi persona awor a nenga e derecho di voto, Mito su tarea a inicia. El a hiba e caso na Raad van State. Ora el a yega Raad van State, nan a bisa ku e kaso aki ta muchu grandi pa Raad van State disidí i nan a mand'é pa Korte Europeo. Naturalmente, señor Zievinger ku mi persona asesorá pa e hòmber di mas grandi riba tereno estatal den Reino, mi por bisa, no tabata sinti ku nos ta bai man bashí, pero tampoko nos a yega i ni Mito a yega di hiba un kaso te na Korte di Europa. Ku e sabiduria i e pashon i e determinashon ku a karakterisá su trabou i devoshon pa e pais aki, el a hiba e bataya legal aki praktikamente su so den un korte europeo. ku sentenares di abogado i huristanan asina hopi dokterá den tur tipo di lei ku nunka bo por a kere ku un arumiano humilde di Santa Cruz ku a para i a bisa mi kier e derecho pa mi siudadanonan tambe por vota. Su bos, su argumentacion y su razonamento por a pone henter un Union Europeo cambia di posicion. Y con grandi tabata ta cu dia cu Hulanda mester a cambia su ley pa nos a haya e derecho di voto, nos a worde invita hunto cu Mito Cruz como huespednan di honor den Tweede Kamer y cada un di e boceronan den Tweede Kamer a referi na e lucha, na e determinashon tenas. Nos a haña hopi krédito, Eman i Zivinger, pero en realidat nos simplemente a karga e trabou, manera mi a bisa komo konstruktor, pero e arkitekto tabata Mito Cruz. I asina den hopi di mi labornan mi no ta ningun falta di humildes pa akseptá awe hopi di e ideanan ku mi a karga ku pashon den e pais aki, ku mi a karga ku determinashon ariba plataformanan internashonal, hopi ta originá for di e kabes, for di e pensamentu i e vishon inkreibel ku e meneer aki tabata tin. I esei no únikamente ariba terenonan estatal, konstitushonal, polítiko di bo organisashon polítiko, pero komo un ser humano bo tabata mes bon sirbí seka mito ku ora bo tabatin un problema konstitushonal polítiko grandi. Si tabata un problema personal, si tabata un problema di relashonnan ku bo por tin den bo organisashon òf kualkier familiar, mes bon bo tabata na e adrès di e meneer huisioso ku un kurason asina grandi. Difísil pa por yena un bashí asina grandi. Un personahe ku ta bai keda marká pa semper den historia di Aruba, den nos kurason i durante e siman aki nos ta spera ku huntu nos poblashon por rindi honor na e gran personahe ku ta Mito Cruz i nos lo keda biba ku su pensamentu, su konseho i ideanan pa por sigui sirbi Aruba mihor. Na su señora Rosita, su yu Peter, henter famia Cruz, su pueblo di Paradera ku el a stima hopi. Tur dia ku mi haña un yamada di señor Mito Cruz, hopi bes ta trata algo spesífiko pa su pueblo di Paradera. I mi kier bisa awe tambe ku edifisio multifunkshonal na Paradera lo mi dediké na e nòmber di señor Mito Cruz. Pasobra Paradera tabata ta e kaminda ku el a fayesé tambe, e kaminda ku el a biba, pero e kaminda tambe ku su famianan ta i semper su atenshon te na último tabata ta pa e bario importante aki. Miembronan di prensa, laga nos tuma Mito den nos orashon, kòrda riba su famianan, su amigonan, su organisashon polítiko i Aruba ta bai haña su falta i Reino ta bai haña su falta. Den e e último oranan mi a haña mensahe for di gobièrnu di Hulanda, mi haña mensahe di miembronan di parlamento di Hulanda, mi haña mensahe di miembronan di Raad van State di Hulanda, Miembronan di diferente islanan, konsehonan di minister, deputadonan, gezaghebber, eks prome ministernan, den un par di ora, 12 ora, ku e notisia a yega krusando nos fronteranan, e mundu, Reino a kompartí e pèrdida grandi aki i tur ku e mensahe ku Reino, Aruba, e pueblo di Aruba, e gobièrnu di Aruba i sigur su amigonan a pèrdè un gran konsehero, un gran ruman i un gran amigo. Masha danki i ku Dios tuma mito den su reino i duna nos forsa pa sigui kana ku e mesun forsa, ku e mesun honestidat i integridat ku a marka su karera. Masha danki.